side, maigo. We made it. I made it. We made it. Ano na yung aping? Abot, basi na. Namud-mud. Wala ka naiyak man ni ganina. Mitch, ang isa ay kat-kat na. Okay ra ka diha? But I'm not going down. Ha? Na naman to? I'm not going down. Pwede nga naman to. Mahilak man to. Uy, tell me. Ano hinilak tulo? Ikaw, agi ato? Bantay sige na, Mitch. Diba? Hi, Bamba! Ito, cute. Mm. Oy! Oy! Yes! Hi! Hinay lang! Take turns! Bantay, Mitch. Magkuwas ako sa kuan. Hinay-hinay. Hoy, mo pagay pagsugo di ka po na ka. Ay, sorry. Amare si Gab-Gab. Kasi this one. Okay ba? Dan ba? Okay na ba? Okay na ba? Ay, sorry. Baby. You know how to do that? Yeah. Hey, baby. Practice. Pusok man. Kena pusok man. Hoy! Kalayo oy! Hinayang ra ka nang itunong sa tao ba? Ayaw na lang, undang ng stylus ha, kay may nga igo ta dire. That's enough na ba? Bang? Enough na ang gamit nilang duha. Get one yan ha? Yatag ko niya, kuya. Asa niya? Ihatag na niya gang, bisag asa gang, ihatag na niya gang. Gab, ato ni Tito Gab, oh, tura ba? Tara! Go! Tapulan ay. Ha, ha. What color? Kita ba? Kita ba? Pastiran mo kayo mong patid, be? Kick. Usga, diri. Usga, diri. Okay, that's enough. Yeah, practice. Next time natin, too much. What will happen? Kick. Usga. Go. Dito ka, lagaw. Uy, nag-sunset na, okay na pink naman itong dapita. Kick. Ay, grabe si Gab-Gab. Ano, ilapsan ko niya yung ha. Uy, bantay! Ay, Ginoo! Darabi, isa ka ball, bi, oh. Here's your ball. Hey! Pula, no? Na other ball here. Oh, Gab-Gab, here's your ball.
Hindi na babay. Mikmik, ali bam, kani isya na kauna na bam. Ali na kay mo, iyak na. Ali na yun. Oy, ano man na? Makaigop kag laing bata. Kami gab. Dara. Oh. Ay na pagkray-kray. Oh, okay na. Ay na pagkray-kray. Oh, sige. Dili, isa ni tita dali, sige. Dili, tito. Siya tito nakigdula nimo tito. Sige. Si Pa Abi, kick. Kick din padulong ni tito lakaw. Sige na. Dali. Sige na tito. Sige na, ready? Kick na. Dali. Kick na dayon. Terus ko Dali na kitang dapli oh. Oh, baba. Sige, uwak. Oh, sige, kick na yun. Dali na yun. Kick ni tita, dali. Wala na, ikapoy na. Di na siya ganahan. Wala na siya gana. Ini mo manggigit. Kuhaon ko na yan mo. Ngadto na ta? Wala. Mataga ka ha. Yeah, I'm here. Where's your ball? Okay, extremely good. Ninja, sige ninja. Hinay, pag hinay, kay mataga. Bantay ba? Sige, dara ka. Sige. Ano, apod? Daya lang. Hoy! Wala yung mukha na. Alalayo ah. Ayaw pud ko sa gabi. Dito ka, David. Oh? Spoon! Uler lang ka, di pwede kayo. Eh, sipa! Okay, go! Ni Tito padulong, ayaw na ako. Hinaya, sige. Bantay, makaigo kag mga tao ha. Sige, dara ka. Oh, ano? Teacher, can you keep it in the floor? What do you mean, car? Floor. In the floor. I know, I want you to jump high. Go ahead. No. Ayaw dapat jump gong. Floor sa floor ha, sa floor. Ayaw na, di na. Sige, dili na. Tama ko yung mulupad, na. Practice good. Not only in the floor. Tara, oh. Oh, because you have to kick it. No, Jay. You may kick, guys. Yung sugatan. Where's the other one? Tara. Oh, wala na. You're not listening, buddy. Kuya, uling coach na. That's why you have it. No, you have two balls. Gaya, sir. Daga. Kuwato isa ka ball. No, don't kick it higher. Apa isa? There's one ball. Okay. Go back to your place. Kaya lang. Asa si Gab-Gab? Okay. Kaya, pudoy. Ay, gusto ko rin. Si Gab-Gab ang sutoy kay ba? Okay. Hinaya lang, God. Kaya, taga-gamay. Nindot ilang park, walay mga tai ba? Di ta matunog. Kaya, gamay. Sige, gaya. Talaga na natin, buhan.
Kuya Kuga. Wala.